Elecciones judiciales chhijllawyapañatakixa Tribunal Supremo Electoral uksankirinakaxa janiwa delegados políticos p'iqinchirinaka utt'ayapkaniti uñjawinakampi chikanchasipxañanakapataki. Chuquisaca markatakixa gobierno uksankirinakaxa amtapxarakiwa 80% financiamiento qullqinaka utt'ayaña proyectos de riego jayuka irnaqawinakataki ukhamata askinjama irnaqawinakampi aka markana phuqhañataki. Foro de Países Exportadores de Gas jach'a tantachawitakixa markirpirinakaxa amtapxarakiwa juk'ampi palla pallanaka utt'ayaña ukhamata aski yäqawinaka uñanchayañataki. Tren Bioceánico jach'a irnaqawi tuqinxa khaysa Suiza markankirinakax chikanchasipxaniw sasinwa pachpa gobierno uksankirinakax qhanañchapxaraki ukhamata askinjama aka irnaqawi utt'ayañataki. Jichhüruta nayraqataruwa Qullasuyu markasanxa gasolina super especial RON 91 ukax aljasini ukhamata machaqa wakichäwinakampi chikanchasiñataki. Altupata markanxa alcaldesa p'iqinchirixa bienes decomisados yänakxa luqtawayarakiwa unidades educativas uksankirinakaru ukhamaraki yaqha p'iqinchäwinakaru. Grecia anqaxa markanxa kurunakan jalluwa wali jalluntarakay ukhamakipanxa taqi kasta jan walt'äwinakaw uñanchayasi jichhakamaxa walja markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki.